Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Tugiye kwakira umunyarwenya kutoka BJ yitwa Kim Kiwi. Ladies and gentlemen, ni ubwa mbere aje mu Rwanda. Nawe ibyamubayeho ni nk'ibyanjye, bwa mbere agiye hanze, aje hano. Nanjye bwa mbere njya hanze nagiye i Burundi. Ndashaka ko tumwakira n'amashyi menshi cyane. Ladies and gentlemen, give it up for Kim Kiwi. Kigali! Hello, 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 Kigali, hello, Kigali. Dusubije amaso inyuma tutazi ko tuzabyara. Dusubije amaso inyuma dusubije. Shiramo iyo ndirimbo neza, ndakeneye gutamba. Bazi kuva mu Burundi ushika mu Rwanda. Bazi imibu twahuye. Ariko abana we baraturengeye. Ndafise ikibazo kimwe. Nabonye harimwo abantu ngaha ndiko ndatamba umengo siho muri sibi. Barimwo mwagwe mwimereye gutya aye. Nivyo? Je ndabimenyereye. Mu kintu ca mbere bankundira mu Burundi, ndi umuntu wa mbere iyo ninjiye kuri stage banyakira nabi. Kubera iki? Nivyo bindyohera. Sasa ngoma nsubire inyuma, sivyo? Ntimunshuhire, sivyo? Kuko ntimunzi, nanjye sindabazi. Ngira nsubire inyuma, ntimunkomere amashi kugira ngo blague ya mbere ndayibabwire ari y'ukuri. DJ, ishiramwo indirimbo. Areba! Coupe, coupe, coupe. Narigeze kuja gutwenza igitega, urabona ukungene umengo nimukeneye kunyakira, sivyo? Byaranshikiye igitega, ngenda gutwenza ahantu hari umusitari w'umunyarwanda. Sasa iyo haje umunyarwanda gukina mu Burundi baba bamushuhiye, baca batanguza rero ubuntu bw'ubuhimbiri nka jewe, sivyo? Kugira ngo bagire iki? Bamutegurire inzira. Jewe rero barampamagara kuri stage, na security ntibanzi, MC ntanzi, ariko arasoma gutya: "Twakire Kim Kiwi." Camva muri public nza ndiruka, security yamfatiye ngo: "Ngaha ingo wa muhimbiri we, tukwereke iyo abandi bariko barasari." Urayibona? Sasa ibaze rero ndaje kuri stage, bankuye hariya ariko atwenge ihunyabura, sindatangura gutwenza. Nagoma ndababwire, jewe uriko uratwenga nokwereka umuntu afise amahera n'utayafise. Ukaraba umuntu mu gutwenga atwenga gutya aya: "Ha ha ha, ako kana karashoboye, ndagahabona bungu." Uwafise amafaranga ntandi uragira iki, ntandi urakoma. Ariko muze muraraba abantu ata mahera bafise bagira yo gira buke buke. Ndiko ndabandanya ngiye gutwenza rero, ndaramutsa public, ni sawa bose cwe. Ndaramutsa, ni sawa bose cwe. Ni ukuvuga ngo bandavye babona igikoropesho, sivyo? Misi yose rero muri public hama harimwo umuntu umengo ni umusazi, uza ubona avugiye abandi ngo: "Tuvireyo, ngo dukeneye ngo umu DJ." Ah, okay. Je sinigeze menya yuko n'umu DJ yari umusitari. Ca ndababwira ati: "Iyo mumbwira kare ko mukeneye mu DJ, nari kuba namenye ico nkora." Ca ndanuma, ca nkubita intambuko zitatu inyuma. Ibintu ngira ngire kubera ko bikunda gukwega ingorane, nyirasabe umu DJ aveyo gatoyi, sivyo? Mumfashe mukomera amashyi, ndabasavye. Ingo ngaha DJ, ingo tumenyane. Kubadida entre temps mvuze ati "Kubadida", mwitabira muti "Yeya kubadida". Gira buke buke, n'amahera ntanga, gira buke buke. Fresh. Murumva rero public yansekunda munsi uraguma ngaho wowe. Cangira intambuko zitatu inyuma gutyo, umva bakeneye mu DJ. Rimwe, kabiri, gatatu. Kubadida. Sorry, sorry, sorry. Niko mumeze Abanyarwanda. Amugara bagaye ndagahangura mu. Sorry gatoya. Arabarenganye mwese anzaniye 1000 vraiment. Ah, ikura kagaye. Yoba bagaye, merci. Ikura kagaye vraiment. Oya, yoba bagaye kame. Oya, ikura kagaye vraiment. Ikura kagaye. Mobile. Mobile. Mobile ni kikiga ntuze mbwira. Amahera aracitse ndagahora mu. Ni Lumicash. Ko atayumvise ndapfuye. Sa? Nampa telefone ndayikurirayo nigeze muhira. Bisha bigenda ariko arakurayo. Mukomere amashi ikura kagaye. Kubadida! Eka menya muvugiriza barayarondera. Kubadida! Ndabafise ndagabara. Oya murayampa ni bo. Sasa public kirasara ukunyene musaze mwese. Je ndavuga ati vya bintu birafunctiona. Mumeze neza? Je mva ruguru, ahantu ruguru cyane gose, sivyo? Mu caro. Rero jewe kubera ko mva mu caro, misi yose iyo nje mu gisagara mba nje kwiga. Nk'ubu maze iminsi 3 ino mu Rwanda. Mba mbona hari utuntu two mu muji nkeneye kujana ruguru naho hatera imbere, sivyo? Nk'ubu sinzi ko mwari mubizi. Murazi ko kwambara neza bisigura? Kwambara neza iyo uberewe. Murazi ko bifise ico bisigura? Iyo wambaye neza hari ibibazo bakubaza badashobora kubaza umuntu yambaye nabi. Nicyo gituma namuzanye. Araberewe ntaberewe. Itu. Ingosha. Okay, mufate ko uyu muntu aberewe, sivyo? Duhuriye hariya aye mu Rwanda ahantu heza. Okay, aho muriko muriyumvira mwese. Turahuye yambaye neza, sivyo? Yambaye neza, mwumve ibibazo bamubaza. Uzibona umuntu aje gutya. Ni sawa gashefu. Ngo terange hano akorera KCB Bank. Urumva KCB? Bikuvuga ngo mureko baramuraba babona idolari. Sivyo? Batumuje KCB Bank ibintu byose bamubaza birimwo bank. Ngo ndange hano akorera Equity Bank. Muriko muravyumva? Power Bank. Urumva? Ni ibintu by'amabanki gusa. Raba rero wambaye nabi naho rero. Deja mwamaze gutwenga. Urumva ko ibintu yambaye nabi urunugu rurengeti kururako, sivyo? Raba rero egera ngaha ibi bintu byo kwambara nabi birakomeye. Abambaye nabi tukomera amashi. Raba rero yambaye nabi murabino bibazo. Ni sawa. Twareke zitumbere hehe. Era urashobora kugenda, merci beaucoup. Mumukomera amashi kabe. Yes. Ariko mwe mwambaye neza, sivyo? Mwambaye neza, Abanyarwanda musa neza nk'abarundi, sivyo? Sasa mfise ukuntu nkina amablage yiwanje, mba nkeneye gukinana n'abantu, sivyo none? Abakobwa bari ngaha murashobora kwikomera amashi gatoyi imbere y'uko mbandanya. Uriya muhungu yambaye ijipo cyane ariko amashi kubera. Twebwe mu Burundi sinzi ko mwebwe nyene bimeze, hari akantu nabonye mu Rwanda sha, ndababwira abakobwa muri ngaha bo mu Rwanda, mwanyoheye vraiment. Urazi igituma? Mani muri direct. Mugira ko mwebwe ntimutevye. Uzibona umukobwa wo mu Rwanda ni ukuri narumiwe. Nta bintu byo guca ku ruhande ngo urumva ngo bite aza gutya ni sawa. Nizi iyo modoka nje muri ville ndagarutse. Ndagutiza imodoka. Sorry gato. Oya. Mu Cyongereza bavuga ngo ai ntuzeye, muravyumva? Ndagutiza iki? Twebwe mu Burundi umukobwa akeneye gusaba ikintu avuga igihushane cyacu. Murabitahura? The contraire. Murabitahura? The opposite. Ni ukuvuga ngo umukobwa akeneye ko umuha umuterura, navuga ngo ubona aje gutya aye, we Franco we niwonshobora ito agera kumuterura we. Yo nakubwira ikintu kimwe, naho muriko murafyina kuri mu Burundi ndabaye mu star birahetse. Mukomere abashete. Yes, nababwiye ikintu kimwe, jewe ngiye muri ville mba ngiye kwiga. Nk'ubu numvise ni ukuri murateye imbere vraiment. Jewe ego, jewe ndi umuntu wa mbere nakwereka ibintu by'ubupeyiza byo kuva ruguru, naraba filime kuri YouTube. None umuntu ari umu gentleman, umu gentle kubadida, nta nuko binasa ko mva ruguru, mugabo kuraba filime kuri YouTube, umuntu ari civilisé yize amashuri, agaca agenda hari Netflix, mukomera amashyi no mu demo, ugaca uraba filime kuri YouTube. Rero musigaye ndaba kuri Netflix Movie Box. Hari akantu rero naheyarije, rero ngiye nguma niga, ngeze kuri level jewe ndiko ndumviriza filime ku muryango w'inzu y'iwanyu, abana bariko barayiraba, nkumviriza, ndashobora kumva icyo abavyeyi bakora. Urumva iyo level? Nk'ubu ngiye ku muryango nkumviriza gutya, nkumva ibintu biriko bivuga gutya aye hiza. Ata ntira numva ko abavyeyi biriko baragwana, canke harimwo umuvyeyi umwe w'umukarateka, sibyo? Ariko ngiye ku muryango nkumva ibintu ngo pa, ca, ka, cu, pa. Utera wumva yuko n'abasirikare. Shaka muze muramfasha, n'abasirikare. Finale rero nihenze nkaja ku muryango numvirije gutya, hariko haravuga ibintu, nkumva agacerere, umunota ugahera. Reka gutwenga wowe utwenga ibintu utarumva. Ndasubiramwo, nkumva agaci papa buryoheye, nkumva agacerere, ndasubiramwo, agabwira mugenzi wawe uti agacerere. Oya, ashobora kuba atanavyumvise, mubwira uti aga silence, mubwira uti aga silence. Ko mworoshe kuvugisha garuze. Raba rero, nkumva silence umunota wose, nkaza numva voyelle, murazizi, nkaza numva voyelle zikurikirana gutya: ah, i, u, oh, yeah. Nararumva ko ari abarimyi. Merci beaucoup, c'était Kim Kiwi. Thank you, merci, thank you, merci beaucoup, thank you, je vous aime. Iyi televiziyo uyifite mu kabari kawe cyangwa muri resitora yawe cyangwa hehe muri hoteli, iyi ngiyi ni ikurura abakiriya. Ngwino rero muri Kigali City Tower, umuryango nomero 18 muri ground floor, muri Samsung 250 hari televiziyo. Umva, guhera kuri pouce yo hasi kuzamura itatu kabiri kugenda ukagera kuri 85, zose turazifite ku giciro cyiza cyane. Karibu. Wowe niba ugiye gukora ubukwe, ubu se ubu koko niba ugiye gukora ubukwe, ugiye kubwira ngo kaga televiziyo we na madamu zamumeze nk'abari guhengereza gutya, niko kantu ugiye kuri televiziyo nziza iyi ngiyi. Reka nyibise kwanza uyirebe neza. Samsung 250. Abakinga bongera inyana ubwatsi, abakinga bongera inka mu zindi. Abakinga bongera inyana ubwatsi.